بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أستاذ العزيز أبو إيهاب ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذا المثال حيتضح عندك قديش أنا استفدت من الفيديوهات اللي بعثت لي إياها. هلأ إن شاء الله حأنشئ مشروع جديد. من خلال هذا المشروع إن شاء الله أنت حتقيم الوضع. فهلأ حأعمل new project وسمي هذه ال project my first application وأقول له okay. حاعتمد ال MVC template وأقول له okay. طيب جميل. أولا حنبلش بال models. هضيف class داخل ال model، add class، هسمي هذا ال class employee، وهضيف مجموعة من ال properties داخل هذا ال class. عندي ال ID، و عندي ال name، وأيضا عندي خليني أحط مثلا double اللي هو ال salary أو ال amount، إذا صح التعبير amount، أو خلينا نحط ال name مثلا إيميل، نحط مثلا هون، نحط مثلا string ال address، هون خلي string مثلا. فينا كمان نحط هون prop، نحط هون date time اللي هو entry date على سبيل المثال. أنا ضفت عندي هون تقريبا 5 properties. هيك بنكون خلصنا نحن من الموديل، أنشأنا بقلبه employee وضفنا بقلبه 5 properties. طيب هلأ حنروح على my first application ونضيف folder جديد ونسمي ال folder بال context، هو طبعا اللي حيحتوي على نضيف بقلبه class على employee context، employee context، و حضيف عندي هون ال DB context، وأقول له ضيف هون property، حط له DB set، حسمي employee، هو طبعا DB set بقلبه employee، employees، وطبعا employee هو موجود بال my first application models. طيب هيك بنكون نحن خلصنا من ال employee context. هلا حنروح على ال controller ونضيف controller. أنا حاختار ال MVC5 controller with read write actions، قل له add وأسميه employee، قل له add. طيب أنا حأنشئ object هون لل data context، فحاجي أقول له إنه ال employee لل employee context، ال employee context حسميه DB بيساوي new employee context، وطبعا هو موجود بال my first application context بال folder ال context. طيب هلا عند ال index حاجي احط بال return يرجع لي، حقول له db dot ال employee dot to list. okay، وحضيفه على ال view، قل له add view، قل له add، و اختار ال template هي list، ال model employee model، وال employee context، وقال له add. هيك ضاف عندي بالمجلد employee الموجود بال views، ضاف عندي ال view اللي هو ال index. طيب هيك خلصنا من ال index. هنيجي على ال detail. بال detail هنقول له if ال id equal null، هنقول له return new http state code result، ونقول له ال http code result هو استدعي system. طيب dot bad request، ونقول له هون انه ال employee طيب بعدين حنقول له if ال employee ال emp equal null. Return http not found. وهون حنحط له ال emp. هاي بال details. هون إذا كان null هنضيفه على ال view. هو طبعا details، هنختار ال template هو details، هون ال employee model ونقول له add. okay هنضيف ال http get create نعمل add view. Create employee model. okay هنيجي نحط هون employee employee، ونقول له if if ال model model state dot is valid. فعندي هون db dot employees dot add employee db dot employees dot save changes. وهون هنحط له return view employee. okay، هذا بالنسبة لل create. بالنسبة لل edit هاجي نفس الشي، حقله if ال ID equal null return new http state code result. هون حيكون عندي ال http code dot bad request، وحقول له انه ال employee employee equal db dot employees dot find id if id sorry employee equal null ف return http not found. okay، هون هحط له employee. هلا هعمل له add على view لل edit add. Edit employee add. okay، صار ال edit عندنا. هون هاجي احط له هون employee employee و if ال ID sorry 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 if model state dot is valid state dot is state dot is valid okay. هون حقول له db dot entry employee dot state equal system dot modified db dot save changes، وهقول له هون return sorry view employee. okay، هذا بالنسبة لل edit. بال delete كمان if id equal null return new http state code result http code dot bad request, and here is employee equal db dot employees dot find id if employee equal null return return http not found. وهضيف هون employee، هضيفه على view، add view، add delete employee add. Okay, default employee emp. هون اجي اقول له employee employee equal new employee، قل له if model state dot is valid if id equal null okay return new http states code result http code dot bad request، وحقول له انه employee employee equal db dot employees dot find id. If employee equal null return http not found db dot employees dot remove employee db dot save changes. Okay. Here return view employee. Okay، that's it. طيب بعد في عندنا ال configuration web config. أنا عندي ال employee context، employee context name ايه ايه يلا بس هي خلصت قلبي، بس شوي خلصت، يلا هي خلصت. Control V. ال data source عندي هو local host. Initial initial اللي نسميه employee db. Okay, yes. خلينا نروح نجرب ونشوف. عندي مشكلة. Stop مع ال web config employee context localhost. Sorry. طيب yes, build solution Google Chrome. مش الحال. هي طلع عندي ال entry date وال name وال address وال email. كمان بعتقد انه مفترض يكون انشأه اذا عملت refresh لل database، مفترض انه يكون انشأ ال employee DB. هذا ال employee DB بقلبه ال table اللي هو ال employees design، بقلبه هيدي الحقول اللي أنشأناها ال properties. طيب خلينا نجرب نعمل عمليات حذف وإضافة وهالشغلات. خلينا نشوف. إذا جينا بس مش مبين عندي هون entry. خلينا نحط مثلا 22/5/2016 علي must be a date. 22/5/2016. عفوا عملنا أزمة هذا هلا. 22/5/2016. هيدي أول مرة أبتلى فيها. 22/5/2016. Name مثلا علي، address صيدا، email مثلا علي at live.com. مش عارف إذا بيخليني أعمل create لأنه هون في عندي مشكلة. شو بده يعني كيف حط ال date مثلا 22/5/2016؟ حطوا نفس الشي must be a date. 16. طيب ماشي، خلينا نغيره ل string. Stop بال employees، خلينا نحطه string. Build solution، نعمل delete لل database، connect. Delete. Okay طيب connect. قلنا له هلا نعمل rebuild ونقول له Google Chrome. طيب إذا جينا قلنا له create new، حطينا 22/5/2016 واخترنا علي وقلنا له هون صيدا، حط صيدا، وحطينا الإيميل ali.com، قلنا له create، ضاف لنا التاريخ والاسم إلى آخره. إذا جينا على ال details مثلا حيجيب لنا ال details اللي له. إذا مثلا جيب بدي أعمل edit، فيني أعمل edit، بجيب له مثلا علي 1 2 3 وبقول له، أو فيني غير اسم علي مثلا حطه مهدي على سبيل المثال، بقول له save، فصار اسم علي مهدي. إذا بدي أعمل مثلا delete كمان delete، حذف لي مهدي. هذا اللي أنا وصلت له يا أستاذ العزيز. بتمنى منك أنك تطلع على الفيديو وتدقق فيه منيح، وأي شيء أنا كنت يعني مش مشتغله مزبوط عطيني ملاحظة، وإذا إن شاء الله ماشي الحال مفترض أنك تعطيني شيء أجدد من هيك. اتكلنا على الله، يعطيك ألف عافية.